Hi, welcome to my channel de Machine Learning Engineer. In today's video we are going to continue with the creation of a knowledge base, essentially a QA tool, eh, que està con conversational chatbot that will uh, allow you to interact or to converse with your own documents. Eh uh, we i already afloat uh, a previous video Some days ago uh, were using the same tools as you see on the screen Vertex AI, LangChain, Face, as a vector store and Gemini, Gemini Pro and the embeddings of Google as well we create uh, a conversational chatbot that uh, uh, well uh, allow us to in interact with some documents uh, that we upload or I upload to the uh, vector story in that case face during the well uh, the video and after finishing uh, this uh, initial uh, initial stuff, uh, I realized that there is some uh, design problems uh, Especially with the memory uh, and the management of the, of the history of the, of the conversation, and secondly, with the documents that we send to, as context to the, to the bot or that the, the bot is retrieving from the document store to provide you the, the right uh, uh, answer. for those that uh, didn't see the video in the, the previous video, I recommend you to send, to, to look in to, to look at it uh, because uh, uh, you will see on that how we uh, upload the documents. Essentially, there are some legal documents. eh, uh, and we uh, have with uh, PYPDF loader the from land to to face uh, the Facebook the Meta uh, AI the vector store and uh, this is something that we are not going to to see today. I also detected some issues uh, with metadata that essentially well It was not granular enough to identify which kind of documents we had at that time. At this time, we only had uh, legal documents, specialized in forensic medicine. But uh, in the future, you may need to have some other documents. eh, uh, from de categories, other types, on even, inside the same category, on different topics inside the same category, legal in this case, or even medicine, or, or, or news, politics, whatever. You can have eh, uh, multiple categories and just you need to label correctly. Here I already solved that issue with the, with the vector store. And eh, uh, looking back to, to what we did on the previous video, We just use a, a conversational retrieval chain uh, to uh, interact with uh, our uh, documents and then we use an LLN, in this case the face database as retriever and uh, we return the documents uh, just to well, uh, have a, a context, use them as a context uh, For the LLN to to answer it, you uh, the question that you you are formulating to the to the LLN. Uh, problems with that first of all this uh, chain as you can see here I keep the history manually which is not uh, this is not a, a, a adequate for a production environment and secondly well uh, every LLN, as you probably know you have a context window and besides that we had here one 2 uh, million of tokens uh, not everybody may use this with uh, gemini but aparto that eh uh, you can retrieve uh, at the beginning when you when you just start retriever uh, the vector store you can set how many documents you will uh, re, uh, retreat to To answer the question, but the problem with this approach is that this change is only doing a call to the retriever at the beginning of the conversation. What happened? Uh, if you change the topic, so you can ask many, many things about, uh, uh, about uh, what contains a document. This document, for example, is 507 pages, so there's plenty of things inside. So the, the, the chat, the, the bot easily lose the, the context because you have an initial retrieval of documents and these documents are used during the life of the conversation. So you change obviously the topic, as I showed you in the previous video, uh, the, the, the bot is unable to answer you, I'm sorry, blah, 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 I cannot answer you. Uh, because uh, the, the, do, the, the, the bot doesn't information uh, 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 adequate to, to answer you the question once you change topic. So I, I, I took the compromise that uh, solve this and create a new video uh, a solution, a design that overcome these problems and this is what, I, what, what we are doing today so we use these technologies vertex ai gemini ai face uh, langchain uh, we are not going to see again uh, how to load the, the documents i will put on the description of the video em de de a link to the previous video in order to you get, uh, get the, the full context and see uh, how it looks like the interaction with the previous approach, uh, approach and uh, previous design and today and also i will upload as well this uh, notebook to the repository as usual so today we are going to use uh, two new uh, components two new classes of land chain based chat message history which is essentially a, a buffer which uh, is uh, a class or working on, on total Redis. Redis is a, a in memory database uh, that work with unstructured data. And it's the, the, well, probably the, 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 the faster uh, uh, and uh, probably best uh, technology you not know, to do this kind of things. No? It's just keeping uh, the, the history of the user. Here we will explore as well how to interact with multiple users. eh uh, keeping the the a session uh, this session will be the identifier where we be adding information for this conversation for this user and we will do there enable with a uh, message history which is uh, a class uh, which uh, uh, which, al which allow us to to add the history as some uh, uh, well to To some classes of chains in Lanchain. It's a specific wrapper which allows you to introduce the history and manage all the interactions in between the chain and the, all the multiple chains that you have, and also uh, allowing you to use the base chat message storage uh, class. with you keep the interaction with the user and with the uh, with, uh, with the user and with the retrieval tool that you you are using here so we will see how to use these two new uh, components the new classes in this video here we import the necessary libraries uh, we configure the credentials and the login into vertex ai Um, here just create the embedding class, the embedding uh, object. We so here we are loading uh, from Dix uh, the vector store. Uh, we save it uh, recently. We just here test. Just can see here that uh, I include category. Uh, again, the, can extend at, uh, at You can include uh, as, as attributes want this is no apparently no limit uh, or probably you would not have the attributes you know, to, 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 to fill up the limit of the uh, a vector store uh, because well here I'm thinking to, to include a subcategory probably something like that just to well to to make to be a little bit more flexible uh, for the final final uh, decision. Here, yes, we uh, we're doing some tests. It's not, nothing new for what you will see on the up to here. Nothing, nothing new that uh, was not explained on the previous video. Okay, next uh, we start with the new new stuff. What we are gonna do here, we create a, an instruction and a prone, uh, which uh, in the first instruction we are going to interact with the uh, vector store and then uh, using an lln we will uh, which is aware of the history and the current input uh, we will retrieve uh, the uh, appropriate documents for the question that the user is, uh, is formulating this time so Uh, we send the uh, in the prompt the input the input that we send now we send the the history behind the uh, of the input this way if you are changing the topic the uh, the LLM uh, will trigger a new search into the vector store we do everything with the create history aware retriever that is a, a class Which uh, using your LLN the retriever and, uh, and the and the prong, eh? uh, again in the prong we had a uh, system message, the history and the current input. The LLN uh, will trigger the uh, the search or not of new documents back uh, from the from the vector store appropriate to uh, answer the current question. So. eh uh, the second question will be uh, creating a second prompt uh, essentially is the same template we send uh, as well uh, the history and the same input that we are sending to the first uh, to the uh, context uh, question that is that we send to the the retriever uh, and here we just uh, ask to uh, the bot we ask the LLN to answer the question based on the documents that the first LLN retrieved from the vector store. But the, the template is exactly the same and then finally we create two different chains. Uh, the, the, one, the first one is uh, the one of the type create a start document chain that is just by passing a prompt Uh, retreat the the so using the some documents that we received from apron uh, so that we received uh, create a, a an appropriate answer so this is essentially taking some documents and creating a, an answer based on the documents that you pass as a context And when here via where the context windows or your LLM and you have a, a small LLM you may need to to take care uh, of the number of documents that you retrieve uh, back per query uh, every time that you uh, interact with your with your bot. And the second one or the final one is we we'll combine the History retry retryback, which is one of the chains with the question answer chain. The output of this chain will be the input of the question and word chain, which it will be building the uh, final answer back to you. In combination with that, we create a, a base chat message history uh, uh, to manage uh, different sessions per user. and then on this is gonna be part of final uh, component the runable with message history this had the uh, five uh, components which is the the chain the complete chain the the uh, stateful uh, management history component which again is using under the hood redis So, we have create here uh, to every session ID. We will pass a session ID in this case. We will see how it changes when we change the, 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 the session ID. The, the, the bot is aware that the, the history will be aware if you change the, change, the same uh, session ID. And obviously, if you change the session ID, it will take some other documents. So we create the final component the runnable with message history using the rag chain which is a combination of the two chains, LLM uh, with its retrieving documents uh, uh, aware of the of the history and also the topic and here the question answer chain which is essentially building the the answer back to you with the appropriate uh, documents. We pass the the history manager the input, uh, what is going to be the keys that are used for input, for the chat history and answer. The answer also is linked uh, and is used to uh, keep uh, correctly the, the history on, on the Redis database. So here we do a test, uh, essentially, let me, one second. So I'm i do a first an initial question uh, give me the complete section of one of the tables in, in one document this is a governmental document let me do it again we start the buffer results so we essentially yeah and then on, let me check exactly. So we are asking the bot to send me the fair uh, in this table indemnizaciones for for causa de muerte, uh, the section el cónyuge viudo, and then you can see is the section here and is answering correctly. And now you check here uh, the what we receive from the model if you see the chat history shouldn't have anything sorry here we need to initialize the memory so let me initialize everything Okay, okay. Here we are. Under the chat history. Nothing. That's correct. So the the model uh, of the chain is answering correctly. Now we make, we ask the model from the same table, give me the category two. And then on. Um, you can check that he also answered correctly. and you can check now the history that use this time to build the is containing the first message that you sent and the answer of the model. and now we are going to ask the third one. we are keeping the same session id and now the third one is also correctly answered if we now check the history obviously it will contain the two previous questions that we formulate today the, to the bot one and two now we change the topic we give the session id and eh uh, we are ask for another article check that we are on the page 44 of the document and the article uh, 61 if I don't remember, it's on the page 15 so we are going to provoke another retrieval so let eh uh, here uh, we are going check as a part of the history uh, sorry here not uh, check uh, history we check the context the context are the documents used for that query page 43 of this document blah blah bla okay now we make another question which is changing the topic Let me find it on the document. This is the page 15. It's already answered. Exactly. And now you look at this article 61 it's not sending us uh, exactly the context we can we can tell them that to literally send us it's not uh, what I want to uh, show you here which we chat the, the history we are sending obviously this is the history of this chat but the context you see here is sending the context as well so um, that is uh, what uh, one of the the questions I wanted to show you is how changing the topic now the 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 model is able to trigger or the chain is able to trigger another query to the uh, retriever. Now we are going to change the session ID. Let me get this out because it's too much. And now we change the session ID, but we ask the same question I ask, oh, uh, ah, sorry. And then you can see that the history is not uh, the same, and the context. Could be the same, could be different, because well, the question is the same, but you can see here that we are using a different uh, a different buffer, a different user, and this is uh, the, the, the session of the previous uh, of the previous conversation is not used uh, to in this in this new conversation. This will uh, well, is helping or is is essentially showing you how. We work with multiple users. Every user had their uh, own history. is managing his own context. The LLN is aware of that. And we just use, uh, uh, well, uh, it's in memory because Redis is working in memory. If we shut down the, the, this notebook in this case, it will be uh, no memory anymore. And then it will have to start from the beginning. But during the light of the, of the conversation, uh, essentially uh, you can keep the conversation live with that. Uh, programmatically later if you create a front to interact with this uh, with this bot you can establish as well some timeouts after i don't know 15 minutes is there in you, no new messages all the history is deleted in order to well uh, a, a new context from scratch and also uh, eh eh just to say keep uh, the memory uh, or clean the memory well usually is not a problem with the uh, redis is uh, very well uh, designed and is uh, is able to manage uh, but keep in mind that it you may have 100 uh, or thousands or even more uh, users interacting with LLN at the same time and if you don't clean or you don't manage correctly this it can grow uh, a lot no and then it will be a a consortium. But this is a, a other, other topic. No, yeah, I wanted to show you how uh, the issues uh, in, in the previous design can be sorted out. And in this case, you can see here that all, the model uh, every time answer correctly uh, something in the previous design At the third question in the category three, it couldn't provide an answer. And obviously, when we change the context, when we change the the topic, the the bot was unable to retrieve the new or fresh information uh, according to the to your to, to solve the or to answer the question that you were providing. And uh, in the, in the new solution, we also. We solve these two problems: uh, the problem of not, uh, not uh, uh, to automatically manage the <coughs> sorry, automatically manage the, the the chat history, and also to manage multiple users interacting with the bot at the same time, and also trigger uh, a new query to the vector store when it's uh, needed. or when the uh, bot detect that you are changing the topic and, and uh, the bot doesn't have the uh, sufficient or enough context to answer you back correctly. Uh, well, that's all. Essentially, that's all. Is uh, uh, as you can see, uh, this is uh, a uh, uh, land chain. It uh, a lot of components. It's uh, really a really very extensive. Uh, Not only what Land Change provides itself, also the community is increasing the number of components, different tools that we can use to access everywhere, to integrate with any kind of models, with any kind of sources, and prepare us every time more and more complex uh, solutions. eh uh, tu eh find a solution the the problem or the or the yeah de de problem statement that you make ha. Miguel Dazor, eh thank you very much for watching to this time, to this moment the video. And I hope that you like it and it was uh, interesting and useful for your job, for your study, for your training, whatever. Reason you are watching this video, and if that the case, give me a like, subscribe to the channel if you didn't do it before, and uh, share with your friends and colleagues to help me to uh, promote the channel in YouTube. Thank you very much. Bye bye.